Shalom. Salam. Hurian itu hatta naing mulat tama parminggota di Arianon. Tapuji ma tuhata marhite buku ede nomor 14. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Luluhon maau ale debata, jala parbadaho badakku do pak bangso na sodaulat roha. Say palua maau sian bawa siulahon si pauto-oto dohot hajekelon. Ai hodo debata haroruan ni hagogo okku. Tongos ma hati urommu dohot hati gorammu. Akkana manoguau pataruau tu dolok ni habadiommu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang para siroha na sumurung na madok mauliate mahami tuhos yan nasa rohanami ala dilehonho anakmu nasa sadai tuhamatean humokop hami asa unang mago na persea di ibana alay asa hangoluan nasa liling-nilileng na dinasida. Tatak mahami ale amanami dari bagarisan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nagabi habadiaw dohot hati gorad dihami. Sa sama dosa nami saluhut. Ala ni pelean nasudenggan na pinelehon nai humokop hami. Sa paeleng mapinggolmu tuta tangyang nami. Jala asima roham dihami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonom ari ma ulahamu nasa siulamu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah de batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisini hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay dinaunamari do di topa debata, langit doh tano doh laut doh nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni, di baheni do ubain na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di perbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata, ikut badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuado pan ni debata mangulahon na hobbartu patik nai. Ali debata say pargugoy mahami mangulahon na hobbartu patik ni. Amen. Tatopoti madosatta tuado pan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami riko doa siniroham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubain na hupaserep hami diri nami sadario di jolom. Jala huparhapoto pami tung najo do hami manibil sian akadalammu nabadia songo biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siya jolom alani dosa nami aidang di halomoh roham hamatean ya kapardosa. Alai hamubaon di rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami, dohot pangalasyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasiniroham di hami, marhite-hite panidangiyod dohot hagogoon nito di parbadia, asa tarapul situturo hanami madjaloho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho,
bahen hasangapo di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot hasesani dosa. Songo sitong na mangolu au ni na Tuhan Jehova. Tung na solomodo rohakku mida hamatian ni perjahat. Na lomodo rohakku mida hamumulak ni perjahati itu madikot dalanna asa mangolu ibana. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Tajahama hatani debata nagabe epistel di minggutta sadarion ima nadienet sian buku ulau ni apostel bidu onom mamuka sian sadaro di ayat itu tajahama marsika soring. Alai di akka arii lamanaba matorop ni sisiani. Jadi marmungut-mungut mahalak junani dopak halak heber. Ala tertading akka parupuan na mabalu sian nasida di pangurupion ari-ari. Jadi di paria macam budaya masa opek akka aledongan diori hamuma siat tonga-tongamuna pitu halak na denggan baritana akka nagoktot di jala na patas maroha si pabangkitota tu ulaw ni. Layang rohani ang yang doot ulaw jamitay matang puga padatukan. Jadi lomo marohani sahuriai dihatai dipilit ma si Tepanus sada halak nagok haporsiaw doot di parbadia. Dungi si Filipus, si Prokorus, si Nikanor, si Timon dohot si Parmenas. Akup ni si Nikolaus sada parguru sian Antioquia. Akai ma di pajonjong tujolo ni aka apostoli jalan matang yang mahuhut mengapewon tangan tunisida. Jadi lamrarat mahatani debata gadda situtuma torop ni akasisian di Jerusalem akamalimpe toropdo mangoloi porsea. Ido sahatna martua ma halak na tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin.
Tahatidak ma haporsiaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rak mahita maddok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tumopalangi doho tano. Au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuan ni si Maria na gabi-gabian siya todi parbadia adorang suhabubuan. Iro tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na matatapajaw la ibana di haw pinar silang na tua tu banotoro ding tuam na mula mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulo do naman. Au persia ditodi parbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia do dia hat dosa do tatangi homa lagu pujian sian punguan ina Kamis.
Tatangihon ma titing na masa di huriata di bagasan na sa mingguan. Shalom. Tikting na masa di Mungkita Sadarion Minggu tanggal 26 Maret 2020. Goar ni Minggu ta Sadarion ima Minggu Judika. Lapatanna luluhon au ale Jahoba. Dohot topik Minggu ulahon uhum dohot hatigoran. Tikting na maragam. Naparjolo paporhaton situa pensiun. Sadarion Minggu tanggal 26 Maret 2020 di permingguan pukul 10 sadawib di Patupado paporhaton situa na pensiun. Imana perjolo amang situa togar hasyombing dohot amang situa binsar marpaung. Poin paduahon pelantikan panitia tahun profesionalisme 2020. Sadarion Minggu tanggal 26 Maret 2020 di permingguan pukul 10 sadawib di Patupado pelantikan panitia tahun profesionalisme 2020. Dung sipul ulauni pinangido tusaluhut panitia na terpilit madohoti sosialisasi maringanan di Sopo Saroha. Patoluhon calon situa Mamuka Sadarion Minggu tanggal 26 Maret 2020 nunga dijakon gabe calon situa sian uik pitu. Ima amata Japatar Aritonang inang Dewi Boru Siregar dohot amata Iman Derikson Sibarani inang Saria Boru Raja Guguk. Sai di pasu-pasu hatama pakkobasion nasida. Napaupaton pemekaran wik. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 26 Maret 2020 nunga dimekarhon gabe 2 wik. Ima naparjolo wik 10 sia gabe wik 10 sia nagabe situa wik inang situa Novelina Boru Pakpahan dohot wik 30 nagabe situa wik amang situa Edison Manurung. Napaduahon wik 20 gabe wik 20 nagabe situa wik inang situa Hotmauli Siringoringo dohot wik 32 nagabe situa wik situa Juanda Naiborhu. Napalimahon sermon full timer HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Senin tanggal 27 Maret 2020 pukul 10 sadawib di Patupado sermon full timer HKBP Distrik 21 Banten maringanan di kantor distrik. Napaunopon permingguan sikola minggu. Mamuka hari Minggu tanggal 2 April 2020 permingguan sikola minggu kelas kecil dohot kelas besar di Pasada. Masuk mai tolu hali ima pukul 6 wik pukul 8 wib dohot pukul 10 sada wib maringanan di Sopo Saroha. Dung sipul permingguan di Patupama pembagian horong. Napapituhon kebaktian padang sikola minggu. Domu tu kebaktian padang gabe diundur siap tanggal sia April gabe tanggal 7 Mei 2020. Peserta nama dohoti ulauni ima na terdaftar di formulir pendaftaran sekolah minggu jala pengembalian formulir paling lambat Sadarion Minggu tanggal 26 Maret 2020 di Horong Nabe. Napawaluhon pertanyaan pasion. Pertanyaan pasion di Patupa di hari Selasa dohot di hari Rabu tanggal 4 dohot tanggal 5 April 2020. Masuk Mei pukul 10 sia 30 wib maringanan di Ganup wik nabe. Napasiahon peringotan hari hamamate ni Tuhan Yesus.
di hari Jumat tanggal 7 April 2023 di permingguan perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus di patupado tolu hali permingguan ima pukul 7 wib, pukul 10 sada wib, dohot pukul 10:05 wib di sima marulaun na badia, marulaun na hohom. Di sude permingguan di patupado marulaun na badia dohot papungu pelean khusus dohita mamake amplop tu haperluan ni diakoni sosial huria. Na pasapuluhon hari haheheon ni Tuhan Yesus. Di hari Minggu tanggal 10 April 2023 di permingguan perningotan ni hari haheheon ni Tuhan Yesus di patupado 5 hali permingguan songon permingguan nasional. Ima permingguan pukul 6 wib, permingguan pukul 8 wib, permingguan pukul 10 sada wib, permingguan pukul 10 wib, dohot permingguan pukul 10 walu 30 wib. Na pa 10 sadahon, hari haheheon ni Tuhan Yesus na paduahon. Di hari Senin tanggal 10 April 2023 di patupahuriat tado permingguan perningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus na paduahon masuk may pukul 10 sia wib. Napa 10 duahon pertangyangan wik jadwal dohot laporan pertangyangan wik boy mata bereng di tikting manang warta. Napa 10 toluhon ruas napidda mamuka sadarion Minggu tanggal 26 Maret 2023 nunga pidda huria keluarga ni amata Edward Siaturi dohot inang Jusniar nababan rap dohot tolu halak dadanak sian wik 10 walu tu HKBP pos permingguan Kedaung Resort Salembaran distrik 20 Sada Banten. Na pa 10 paton piket bulanan di bulan April 2023 ima amang pendeta Hotmape butar-butar. Napa 10 limahon ucapan selamat Padita Resort Parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan tu sude ruas ni huria nama ulang tahun di bagasan mingguon. Anggiat ma pajang umur hipas pamatang jalatogu haporsiaon di bagasan tuhatai. Tusude akaruas na di bagasan parsahiton anggiat ma dilehon tuhata hahipason. Songonima tikting di minggu tasadarion molo adong akana hurang takas di panuratonon dohot di pajahaon boido di patakas tu parhalado di witabe manang tu sekretariat ni garijata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion ni huriatta. Jala pasu-pasu manang parhalado dohot ruas lahu patupahon akka hulaun huria bain sangap di goarni tu hatta. Horas. Tatangihon ma ede puji-pujian marhitekor ama huria.
Tapasahat ma peliata tuado pani debata pelian sada A dohot pelian sada B. Marede mahita sian buku de nomor 466.
Rame ni debata na sumurong siyan saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Hata ni debata jamita di Minggu Judika nomor 8 luluhon au ale Jehovah. Tersurat di Hesekiel bidu 45 ayat sia rodi ayat 10 tolu. Tapai huti hukma di bagasan rohatta. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Tung na torbang do hamu ale aka iduk ni Israel. Paholak kamu ma pangarupaon dohot hamagoan. Jala ulahok kamu ma uhum dohot hatigoran. Pasohot tamu ma panosak muna mangojar-ojar bangsokku sian partalianna ninna Tuhan Jehovah. Ikom masa dihamu tibangan nasitong, doho apang nasitong, doho poting nasitong. Yang go apang doho poting, ikodos tu tulukna. Asa sapar 10 ni sada tuhuhan do sada poting. Jala sapar 10 tuhuhan do sada apang ikon tuhuat do panunuhanna. Ai anggo sada mas ikot 20 ringgit do. 20 mas dohok 25 mas dohok 15 mas ikon sada tail dihamu. Odo pelean tatingan siguguam munai. Saparonom ni sada apang sian sada tuhuhan dahanon. Jala saparonom ni sada apang sian sada tuhuhan eme. Ia aturan ni miak ikom marpoting do buanonna. Sada poting pasapuluhon sian sada pikul. Akka asa 10 poting gabe sada tuhuhan. Ai 10 poting do tongon sada tuhuhan. Jala sada anak ni biru-biru siat 200 biru-biru. Siat tano ni Israel natakas di aek bahen pelean si panganon. Pelean si tutungon doho pelean hamauliateon. Bahen perdengganan di nasida. Ninna Tuhan Jehovah. Ikon sadok bangso ni tanoi margugu tu pelean tatingani di iduk ni Israel. Ikon radotan ni idukido atong aka pelean si tutungon. Pelean si panganon doho pelean si inumon di aka ari raya. Di aka poltak ni bulan. Di aka ari sakbak ro di sadok ari raya bulon. Di pinopar ni Israel. Ikon ibana patupahon pelean pardosaon. Pelean si panganon, pelean si tutungon doho aka pelean hamauliateon. Bahen pardengganan di pinopar ni Israel. Ido sahatna. Tatad da dope poting tahe amanginang. Molo poting imasian ruas ni bulu. Di hitaan au hingo dope najulu mangalap aek tutoruan. Mangalap tatian. Di poting do ni haluk-kalung maon hotang matalina manang ijuk. Molo apang ra tatadda dua te apang adong 2 padohan tuhuan sasitong na tuhuhan do
ima na dibau sian bayon songon tadok ibana. Somalna tuhuhan dua kaleng isina. Na jolo molo mardege manggotil tuhuhan do dipake na manggotil. Dung disarsari dipurpuri dipaima tuhuhan ima dibuan. Jadi ala daudo sian hauma tuhuta rata-rata dua kaleng satu huhan asabui dibuan perdege pakkobeni tang masa do pegoni bulang tiki ido tuhuhan jala laos adong doi akka suhat akka kaleng apang ima tuhuhan dohot akka alat-alat ukur taringok di bahasa na jului doropani atik buha adok kita na semangat tusi na para tahod dohami amanginang. Diadopan ni debata dang adong naholip sian pamerengan na. Nadenggan manang nasodenggan sudedoi di boto tuhatay. Manang bohape malo ni sasahalak manabunihon akka hageduhon na manang manabunihon ketidakjujuran na maradopod dongan na jolma anggo maradopon debata dangadong nahuli dangadong nabuni patar doi sude taingok dopera amanginang kasus ni si Brigadir Joshua manang BHP malo ni si pelaku merekayasa ula-ulanai alai marhite haputusan di persidangan ikut jalon ni si pelaku do hukuman na setimpal dohot tabahenanna lapatanna tarajumi do proses ni persidangan ni marhite hakim tangan ni debata laho paulopon dia do sasitong na hasalaan manang pabahenan ni pelakui dipake debatado na sida lao papatarhon akka nabunihian nasobui taat tusi nong dibalokon akka barang-barang bukti tapi Tuhan memakai hakim sebagai alatnya papatarhon akka hageduhon nai amanginang hitana pungudison songonido najupak kita diturpukon disuruh debatado panurirang Hesekiel laho mengungkap kecurangan pangarupao ni akka iduk ni Israel yang memperlakukan bangsanya sendiri berlaku tidak adil manabanabai akka kewajibanna untuk menguntungkan diri manang holan perorangan ni panggonggomi isad diri dengan cara mengerdilkan, memiskinkan atau memperlakukan ketidakadilan kepada bangsanya sendiri. Nak kininga didok mangalehon pilihan tatingan lapatan ni pajak doi bolon waingon pajak untuk negara. Najolo di Israel raja sekaligus doi imam raja dohot panurirang. Adong tolu jabatanna. Sebagai raja namanggonggomi bangsoi mangarajai bangsoi ikon dapotan tatingad do. Pajak kewajiban ni bangsoi untuk negara melalui raja. Jadi direkayasa do akka tatingani laho pamora diri nabi pajak sasitongna itu untuk pelaksana ni pemerintahan dohot mensejahterakan warganya dan hola pangupulan ni panggonggomi uzui alai mensejahterakan bangsa Israel do ido tatingani alai gabe dipakai nasidai gabe holan pangupulan holan tudirina
Bahkan songon nadidok naking di ayat siai dipausir-usir, dipalau-lau akka bangsona sian partalianna. Jahoba do maddohi. Dang dibereng natorok manang bangsoi ula-ula ni akka idduki. Alai dibereng debata, nasida sudah memperlakukan ketidakadilan kepada orang kerdil. Namekmet manang napugus. Imana ni ida ni debata, ubana disuruh panurirangna laho mengungkap kecurangan ni akka induki, dipasingot asa muba sian akka praktek kecurangan dohot ketidakjujuran ni akka induki. Unang dipake wenang nai, huaso nai menindas rakyat na sendiri. Sada sian bentuk ni kecurangan ni, ima songon natabege naking diturpukon, natar surat di ayat sia suaksoni 10 dohot tu ayat 15. Taringot tu nama ngatur ukuran, timbangan. Acegajang ko nakingani hujahaho ni. Alai doho inti sudah direkayasa alat ukur. Termasuk doho tu bagas joro. Ngadoho nasida panggonggomi i mencampuri. Gabe jukpa ma ketidakadilan diperlakukan kepada rakyatnya sendiri, jala panggonggomi doh rakyat sendiri pe dang berlaku adil be pasahaton pilihanna nang tubagas coro. Amanginang hita napungudison huroha akka praktek kecurangan doh keserakahan nyaka iduki dada holan dingolu siganupari be. Alai nga dohot sahat tuhuria tu bagas joro, tu gareja. Berarti panggonggomi i nunga mencurangi tata cara ibadah doho persembahan maradopo debata. Nga intervensi nasida, nga dicampuri ulau ni huria. Ido uban natakas di paingot debata marhite Hesekiel akka iduk ni bangsoi. Lapatan na iduk akka panggonggomi yang berkuasa pada saat itu. Asa unang berlarut-larut be akka praktek kecurangan doho keserakahani disuruh debatama si Hesekiel. Paingoton na sida. Asa mulak mangulahon akka tanggung jawab nabe hobartu uhum dohot hati goran di debata songon topik di mingguta sadarion. Ai tugas dohot tanggung jawab ni raja panggonggomi uluan dohot patidang uhum hati goran do. Ai sikak ni debata do nasida patupahoni. Molo di boto adong masa ulau na manibil siak katigoran ikop patureon na doy. Dang pahohomon na. Bahkan unang baliksa raja manang panggonggomi mangulahon hajahaton marhite namamoro akka napugus dohot nadangol. Amanginang di ulaon nato tu nakita pe akka uluad do. Pemimpin di huria, di rumah tangga, di kantor, di mareta manang pemerintahan, di perusahaan, di punguan marga huta, doh di ulaun akan meragam. Alani ganup dohita amanginang martanggung jawab parohon hati goran pasiding pangarupao. Sebagai ama ditongan ni keluarga di pasiding may. Letakkan ujakon hati goran dohot hasitongan dohot uhum nasihat debata. Alani ganup dohita martanggung jawab parohon hati goran dohot pasiding pangarupau ni.
Uhum doho hati goran ni debatama nagabe patokan ni akka kebijakan. Tidakkan dohot akka sikap hidup yaka iduki ikom marujahan tu uhum dohot hati goran ni debatado. Isarana ropani di perdagangan jual beli, di bisnis, di pajak dohot akka na asing. Unang mamasa na masipautotoan manang terjadi penipuan. Lumubi ma siya tonga-tonga ni akasihut to Jesus unang masay. Alay asa marhite na mangulahon uhum dohot hati goran ni debatama ujahan diakka ulaon na. Daw masian praktek-praktek ni ulaon na marakalakal. Marhite na manegay akatibangan, suhat-suhat, manegay mutu ni tiga-tiga, marhite na madok barang tiruan alay didok asli. Marhite na mabahen mangoplos akka jualan na. Alay gabe jupang mahadameon jala sejahtera ng parngoluon ni masyarakat, parngoluon ni huriatta, parngoluon ni keluargatta, marhite na marujahan tu hati goran dohot uhum na siya debata. Songoni nang dingulu parugamoon parhuriaw pek kamanginang. Ikot di bagasan habadiaw madipatupa. Unang gabe akka iduki na mangalituhi habadiaw ni parugamon ni bangsoy ala ni akka praktek kecurangan. Jala ido tahun 92 amanginang pergumulan ni HKBP. Berarti nga 21 tahun nasalku. Memperjuangkan HKBP is HKBP. Tidak boleh dicampuri intervensi pemerintah untuk mencampuri urusan ibadah ni huria. Ini perjuangan tatiki. Gabe terjadi gejolak. Boido adong nasalah paham. Alai ujungna gabe sada. Itu. Lam diatu sima. Nal-nal ma di tonga-tonga ni bangso, di tonga-tonga ni negara kita, bahwa agama, kepercayaan, gereja tidak bisa diintervensi, diatur oleh pemerintah tentang ajaran-ajarannya, tentang tata ibadahnya. Ido ditikina parpudion yang ngamau sididok ke presidenta telah diputuskan bahwa warga negara Indonesia bebas mendirikan rumah ibadah. Alai dak sudedo pe memahami olodo tumibo kesepakatan ni kelompok sian keputusan perundang-undangan. Realisasina di tonga-tonga ni akka luat manang daerah. Mula di luat tahun, memang amanginang hita napungu di son, nakingata begi di wartata, pemekaran wik. Mohado asa lebih efektif pelayanan boy, tubagas ni ruas ni huria, marbarita nauli gabe bagasi inganan pertanyaan. Ido tujuanna. Ala memang dang boy di kota tahun. Bebas mendirikan rumah ibadah. Seharusnya HKBP Tangerang Kotaon sudah bisa 5-6 gereja di sini. Ruas naon. Asal lebih efektif. Gak bisa resort. Alai ala ni sulit na. Basangonom majo. Hita. Ido lujado akasituata. Lujado nak kami amanginang melayani. Sian song pengalaman nami na di hari Selasai. Borhat sian jabu jam onom sahat tu inganani jam 8 kurang 5 menit. Hampir 2 jam. Ape tu week 20 arah sepatanan. Mardomu ala adong obor-obor tiki, marobor halaki. Kami macet. Nah itu. Ala seharusnya ngarung gereja di sini.
alai basabar majohita. Taringo na majoropani, pembagian tugas, pembagian pelayanan, laho mamareso, mamereng ahado kebutuhan ni ruasi, ikko berengon ni uluan, molo di negara, berengon ni panggonggomi, iduk di turpukod dido. Jala ido sialana akka manginang, borhat sian bidang ni akka ulau ni, torok do akka situata. Jala ternyata hutak kasih akka dongan, HKBP Tangerang Kota, satu huria, situa ni HKBP Tangerang Kota do, nagumudang situa. Jala tabba do pe, ngatabba naking dua kan? Ngatabba dua. Nah itu, jala tabba do pe, di pemekaran wikon. Bahasa, asa bui efektif karejo. Daksae honani. Jadi molo pensiun dua mang, ikon lobi do siya dua masuk muse. Ati namang dah. Jaladak saya hola situa, songon na di epistel nakingani. Terjadi parungutunguton salah paham. Ala tertading ina nama balu di asiasi si ganupari. Ima nasian halak Junani, halak Gorik. Gabi marungutungu matu halak Ibrani, Heber. Diripu na mardikan, diripu mamereng bohi, apostel na 12 halaki di tikii. Di parjongjong ni gereja di Jerusalem tikii. Dung rotod di Porbadia, gokma na tardidi sadari 3.000 halak dididi si Simon Petrus. Berkembang ma huriai pesat hola 12 do apostel di tikii. Imasian sisean ni Jesusi, pasal 12 si Matias na manggati si Judas Iscariot. Nah itu. Lamber kembang. Torop. Gabedang boy di habit na 12 ulau ni. Gabe secara tidak sengaja adong natartarin. Gabe adong parungutung-uton. Gabe adong na negative thinking. Alai disikapi apostol na 12 ini dohot positive thinking. Nakpe marungutungut terjadi gejolak, tapi mereka memahami. Itorhatop disikapi di otang ma nasa huriai, di paria ma huriai. Dungi di pasah ma turapoti. Pilih tamu ma pitu. Nadenggan parangena na porsea na digohi toddi. Laho mangurupi hami dia ka ulauni. Ido ba nakil terpilit sada ima Stepanus na mate martir na idangguri dohok batu. Salah satu itu dia. Adong pitu akan adenggar roha mangulahon ulauni. Nah itu. Jadi di huriat tope laho mangulahon aka ulaun mangurupi aka perhalado tapabangkit do sadarion. Panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan. Sadariom may. Dari nasida natapa bangkiti sian ruas ni huria toropan dongan ni padita dongan ni parhalado laho patukon menjangkau ulaon di tonga-tonga ni huriata sesuai dengan program tadi bagasat tahunon unang adong natartading unang adong na marungutungut asa sude diberdayakan, potensi na adong di huriatta berdayakan. Jadi ruas berengom ma bersama parhalado harus bekerja sama. Bersinergi, mangulahon, pakobasio di tongan di huriaon. Molo jupang nasongoni, aha pebue do tapa tupa di huriatta. Program tay bisa jadi. Alani akka manginang songon namasa diturpukon. Dipaingot si Hesekiel do akka iduk ni bangsoiti kii na marhuraja menguntungkan melakukan kecurangan marhite na merekayasa ukuran-ukuran ni akka pelean na pamorahon na sida.
Jala hasil ni holat tu dirina tidak mensejahterakan jemaat manang warga negara. Dan molo di huriaton basahak mabah hiraso dapok dohui da dope nga satau kami na diari sine ni satau mahami di sondung diujakkon uparrohahon na satau non ba si bahenon na hurang do ente anggo giot mangalehon manupahi songoni do hita dang mengharap tapi memberi molo na otik petar bahetsa alay adong usaha mangalehon asatu pakyota laho patupahon akka program pelayanan di tongan di huriaton sai songoni ma saturus na HKBP Tangerang Kota jala terkenal do hita sahat tu sadarion taringot sahat matu sentralisasi siang sada sisi boy doi hira namangorui songot tuhami alai dangi ikos sudedo marlas niroha HKBP di sadok portibion termasuk na di pelosok-pelosokan na binereng ni iduk ni huriatta na saliling naon lumobi na parpudion di hutatta tadok majo di bona pasogitta di sido hita marsik kolaminggu marguru malua bahkan di sido tarpasu-pasu di sido natorasta di sido tano hagodangatta alai tiki so sentralisasi dan adong disipad dita manang pangula na goktikki alaniaha aladang tuk si bahenon nasida pasahatto balajo ni pelayan. Jadi gabi seolah-olah HKBP secara menyeluruh lupa kacang akan kulitnya. Di sido hita ditopa hasea dirattoon alaidang dipadulihon bona pasogit namek metan. Dengan sentralisasi manupahi do hita rata-rata hita sebulan mengalehon hampir 150 juta per bulan. Nah huberek kami bulat sada 2 dohot bulat tolu. Nah itu. Dan adong nasaihian balajo manang operasional di pelayan na full time di son. Tahu. Molo holan di sokyad do dipake tu operasional pangulan agok tiki bah. Boido secara sian sada sisi tabu pakilanaan. Alai sian sada sisi magopu ate-ate mamereng akadongan na dihutaan. Jadi HKBP mamerengi. Di sudea kapelean, di sudea aka asiasi ni debata masuk matu HKBP. 55% HKBP BPSK Badan Sentralisasi Keuangan HKBP. Laho pasahatoni tu sude aka parhubas di HKBP na di Portibio. Nah itu. Sehingga sahak be panatapan ni HKBP Tangerang Kota. Kita adalah termasuk penyumbang, pemberi. Alai gudang do gereja si subbangon. Tapi kita pangurupi hita. Jadi amanginang predikaton iko pertahat tonotta. Aitu magonaddo na mangalehon sian majalo. Kumudang do pasu-pasu. Nah itu. Jadi amanginang marhite jami taon di paingot kita. Moro songonipe di Israel na jolo anggonoang jangan. Leom manadumengkan peliammu. Unang rekayasa ukurani, takarani songon na binani induki. Natu pamaretta leon pajakmu. Natu huria leon peliammu. Olak ni tuk ni gogom. Pakilalahom mapaso-paso ni dibatan ajinalom. Dungi ima mangojar roham pasahaton piliam. Ido amanginang. Unang say tapilit na mekmet. Manang unang mamereng pangalion ni dongan itay huton. Siad dirim rumari majo aha na binahe ni debatam dingolu.
Nah itu. Ido mabuhali paborhatok kita tahu madok mauliate. Unang bereng tu habirang tu siamun alay bereng ma debata na mamasu-masu ngulum buy songonon. Nah itu. Itulah buah dari iman. Akana porsea natakas porsea di bagasan uhum doho hati goran ni debata lehonon ni ido akana patut tu negarana pajak tu huriana pelean di ibadah pelean bulanan doho akka hamauliateon suaksoni akana asing di pasu-pasu tu hatama hita saluhutna gabe ula-ulana patukon akka narikot di tonga ni keluarga nang huriata khususna di amang situa na pensiun borhat sadarion pensiun di amang situa togar hasiholan si hobing doho inang suaksoni di amang situa bicar marpaung dohot inang martua hamu busahat diulah hamu tohonammu au menjalani 22 tahun naik 2 tahun lebih naik alai saya sahak mabah saya sahak mah itu pamanglo mamereng parhipas-hipas non nyan ba mungkin do alai dak setabo tu bah alai yang gua hamu ngapasti be hamu pensiun amang sadario syukurlah godang pelayan pertohonan di HKIP dak sahak pensiun ngaborhat aitor menghadap alai molo hamunda dua sehat-sehat depe huberek kami berarti tong depe boy hamu manangyakon akapo paramu nak peso marhalado di huriaon siajabumu ala pertohonan dotok kamu manangyak kok kuriat tau di pasu-pasu debatama akajamita pakoba siomuna nasaliling nao ate amang inang suaksoni nang di panitia nami si pabangkito non hamudo naginuaran na nakiningan si Stepanus sona pakojo to nakingan situat majahon gawe janggal hira bahasa Batak songonodo Stepanus si Filipus si Prokorus si Nikanor si Timon si Parmenas dohot si Nikolaus iman wae ngakapanitio tatangyakom manasida sa margugu rajumatta do debatado mamilik nasida marhite huriaon marhite parhalado manang formateur manodo nasida dipatau jala di pargugu debatama hamu amang mau secara materi mangalehod do hamu tu huriaon dang mangalului songon nadi iduk nadi turpukok kamu laho pamora diri nadang apasti i tikimu si bahenomu pikiranmu pasti do mamelehon ari-ari di huriatta di bagasan taonon alani tuhatta mamangguhi gogo doho pasu-pasu dihamu unang atak kamu gogo doho pikiranmu nang si bahenomu yakinlah berbuat kepada Tuhan pasti melihatnya apa yang kita lakukan. Mulu narenggad do, panupahiod do, marlopi gadda pasu-pasu honon na tuhita. Amin. Ido amanginang di pasu-pasu tuhatta mapanitiat ton, sudah hita manangyakon, asa margogo, dan perhalado bersama panitia do sudah ruas bersatu padu untuk menyatukan tenaga roha nang pabahenan hipal lau pasangap tuhatta. Amin. Martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan, diasi doho denggan basam, marhite hatam naung hubege hami, urupi jala pargugoi mahami toktong, mangulahon uhum dohot hati gorammu. Mauliate Tuhan ala asini roham napatauhon doho mangalehon hahipason, diamang situa togar hasiholan si hobbing rap dohot keluarga doho amang situa bicar marpaung rap dohot keluarga dipatauhona sida mangula tohonan nasahat rodi na pensiun
pasu-pasu manasida dohot sude keluargana. Mauliate matuhan ala marhite huasom dohot holong ni roham. Dito doho jala di pabangkit to damang dainang panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan ni Huriam. Na di pabangkit sadarion. Patau jala pargugui manasida gabe ula-ulam dongan ni parhaladom laho patulucon aka ulaon hobartu program tahun 2020 pasu-pasu mak ruas ni Huriam na metmet rodi na magodang sarihon aka narikot di parngoluon si Ganupari asiro ham urasi hami sian aka dosa nami be sesama Tuhan asa talup hami hasahatan habaoran nyaka pasu-pasum nuaeng nang sogut. Jalo mga Tuhan tangiang nami nahusob bahok kami di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita huhut papungupilian. Amin.
Udutima acarata ditiki maredde hita acarata ima nadi halaman 4 ditiki maredde hita Roma tujolo amang situa togar hasiholan si hobing doho inang amang situa bicar marpaung dohot inang tujolo mahamu maredde mahita. Itu hata nunga jongjong di jolota situa naung marhobas di HKBP Tangerang Kota mamuka tanggal 10 November 2010 sada saha rodi sadarion minggu tanggal 26 Maret 2020 mangihutton aturan ni HKBP 2002 dung amandemen patoluhon ponggol papituhon biddu 27 nomor onom taringot tu situa poin onom nomor onom pansiun pasiud do sahalak situa molo dung marumur 15 tahun alai hot do tohonan hasituauna jala pasahaton ni paddita resot masurat pasiunna alani i upasahat tami ma tuhamu hata mauliate di sude pakkobasion naung niulahomuna di huriaon sai di pasu-pasu tu hatta masude ulaon hasituamuna bahen sangap di guarna dohot hatotogu ni haporseaon ni ruas ni nahinobasamuna atong tagan so pinaborhat hamu madalani pensiun sian ulaon hasituaw ni tangihok kamu majolo di jahahon sekretaris huria SK pasium muna pinasaha matu sekretaris huria majahahotsa parjolo hupasahatai ma hujahokai ma surat keputusan tu amanami situa togar hasiholan. Surat keputusan nomor 0016 garing pensiun situa garing 210201 garing 3 garing 2023. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten yang berkedudukan di Kota Tangerang Provinsi Banten membaca aturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen 2 bab 6 pasal 25 poin 6.6 tentang masa pensiun sintua HKBP usia 65 tahun. Menimbang 1. Surat keterangan pertanggal 20 Juli 2003 tentang surat pengangkatan Sintua Togar Hasiholan Sihombing PSC menjadi Sintua di HKBP Tangerang Kota. 2. Bahwa saudara Sintua Togar Hasiholan Sihombing BSC sesuai dengan tanggal kelahiran 30 November 1957 sudah memasuki usia 65 tahun. Memperhatikan hasil keputusan Sermon Parhalado Jumat 17 Maret 2023. Nama Sintua Togar Hasiholan Sihombing BSC. Tempat tanggal lahir Sirikalang 30 November 1957. Ditahbiskan 20 Juli 2003
Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Masa pelayanan 20 tahun. Terhitung sejak Minggu Judika memasuki masa pensiun dari Sintua dengan ketentuan pertama, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Kedua, jikalau terdapat ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana semestinya. Ditetapkan di Tangerang Kota hari tanggal Minggu 26 Maret 2023, Pendeta Resort HKBP Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan, Sekretaris Bendahara Resort, Sekretaris Jemaat, Ketua Parha Maranggion Parhalado, Pertinggal. Napaduahon usahau kaima surah keputusan tu amanami Situa Binsar Marpaung. Surat keputusan nomor 0014 garis pensiun Sintua garis 210201 garing 3 garing 2023. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten, yang berkedudukan di Kota Tangerang, Provinsi Banten, membaca Aturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen 2 bab 6 pasal 25 poin 6.6 tentang masa pensiun Sintua HKBP usia 65 tahun. Menimbang 1. Surat keterangan nomor 20 garing SK garing Tahbis garing Sintua garing 21101 garing 12 garing 2012 tertanggal 26 Desember 2012 tentang surat pengangkatan Sintua Dr. Andus Binsar Marpaung menjadi Sintua di HKBP Tangerang Kota. 2. Bahwa saudara Sintua Dr. Andus Binsar Marpaung sesuai dengan tanggal kelahiran 1 Januari 1958 sudah memasuki usia 65 tahun. Memperhatikan hasil keputusan Sermon Parhalado Jumat 17 Maret 2023, nama Sintua Dr. Andus Binsar Marpaung, tempat tanggal lahir Parsuburan 1 Januari 1958, ditahbiskan 26 Desember 2012, Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, masa pelayanan 11 tahun, terhitung sejak Minggu Judika Trinitatis memasuki masa pensiun dari Sintua. Dengan ketentuan pertama, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Kedua, jikalau terdapat ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Tangerang Kota hari tanggal Minggu 26 Maret 2023. Pendeta Resort HKBP Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD, petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan, Sekretaris Pendeta Resort, Sekretaris Jemaat, Ketua Parha Maranggion Parhalado, Pertinggal, Maulate. Au Padita HKBP Resort Tangerang Kota, pabor hatok kamu amang Situa Togar hasiholan si hobbing. Mamongoti ha pensiunon Situa di HKBP Tangerang Kotaon. Di bagasan goar ni debata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotod di parbadia. Saya di pasu-pasu debata ama pakobasyo muna nasay laon, bahen sangap di goar ni Tuhata. Amin. Au Padita HKBP Resort Tangerang Kota,
pabor hatok kamu amang situa bicar marpaung. Mamongoti hapensiunon situa di HKIP Tangerang Kotaon. Di bagasan goar ni debata ama. Anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di parbadia. Saya di pasu-pasu debata ama pakobasio muna nasay laon. Bahen sangap di goar ni Tuhatta. Amin. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata ama nami mahite Yesus Kristus Tuhan nami mauliate marohanami tuho ala asini roham na toktong mangaramoti ngulu nami sahat tutikyon tarlumobi di ramoti hodo naposom naung makobasi gabe situa di huriam HKIP Tangerang Kota ima amang situa togar hasiholan si hobbing saleleng 20 tahun amang situa bicar marpaung saleleng 10 tahun. Nuaing bongok manasida tumasa ha pensiunon. Sai pasu-pasu maaka pakobasion naung niulahon ni naposomo di huriam. Asa marparbue jala gabe hasangapo di guarmu. Huhut gabe las niroha di huriam. Dongani jala iring-iring ma naposom. Madalani ari-ari ningoluna. Jala sai pasu-pasu ma dohot saluhut keluarga. Asa gabe keluarga sitidangi ni Kristus manasida. Di tonga-tonga ni ngolu siapari nang di masyarakat. Marhite-hite goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Mengadop turuas ma amang doho inang na pinaborhat pensiun. Pinasahak ma partikian madok hata parjolo mewakili ruas ni huria pinasahak ma madok hata amang Abner Nadiak. Selamat hari Minggu ma dihita saluhu na ruas ni HKBP Tangerang Kotaon. Selamat hari Minggu. Salom horas ma dihita saluhu na. Mauliate ma jumulo di pasahat rohatta tutuhan dengan di basana bui mardalan acarata ima na paborhaton amata togar si hombing dohot binsar marpaung. Nunga begedo hita saluhu na ruas ni HKBP Tangerang Kotaon. Sadarion nasida pensiun jala tabuam ma ditangyangta saluhu na ruas asa totong nasida di bagasan hai pason di namad dalani ari-ari ninguluna diaka ari na mangihut. Nunga nakit di pasahat tutu di barita nauli martua ma halakon na dua situata ala sahat do nasida ma patuluson ulaon na pinasahat ni Tuhata tu nasida. Jadi tarida doi di tonga-tonga ni wekta masing-masing di pangulan ni nasida na saleleng 20 tahun ma amata togar si hombing dohot 10 tahun amata bicar merpaung. Jadi amang inang dihamuna dua situa nami macalas dorohan nami nasaliling naon di pangula muna di huriat tahun. Alahu kami ringgas
jala retado hamuna manogu-nogu hami ruas ni Huria HKBP Tangerang Kotaon ditikimu mangula. Jadi si pangidon nami tuhamuna nang pehamu pensiun toktong do mangido hami tuhamu diaka wekta masing-masing asa toktong hamu manungguli aka ruas na hurang ringgas roh tu bagas joron itu hatta asa anggiat nian lam turetana tuaka ari na mangihut madohoti aka program-program ni huriata diaka ari na mangihuton. Ima si pengidon nami tong tuhamuna pos dorohan nami ala naung pensiun unang gabe makurangi rohamuna tu hami ruas ni huriata na di Tangerang Kotaon. Pos dorohan nami leonon ni tuhado dihamu muse gogo diaka ari-ari muna nang penaung pensiuk kamuna tuaka ari na mangihut. Sa itu hatama na mga leon ang kapasupasuna tuhamuna. Memang mulo pensiu tutu aka naung pensiun binereng lam godang do aka rintangan-rintangan siadapan na alai pos dorohan nami mulo mardonga tuhanihamu toktong do leonon na dihamu gogo. Jadi selama pensiun ma dihamu na dua amanami si tua togar si hombing dohot binsar marpaung tuhatama nama masu hamuna dia ka ari na mangihut. Sebelum kuahiri hata sian au na mengwakili ruas ni HKBP Tangerang Kotaon dokonokuma tuhita saluhuna. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam lemari. Kalau ada tutur kata kami, ruas HKBP Tangerang Kota ini selama ini jangan disimpan di dalam hati. Jala marhitei Roma no tuhata mangaleon akapasupasuna tuhita saluhna. Songoni mahata siya kami mauliate ma dihita saluhna. Mauliate ma. Pinasahat mamuse partikian mewakili Parhalado HKBP Tangerang Kota pinasahat tayo matu amang ketua Parhalado Parataon amang situa lidung nenggolan madok hata sekaligus pasahaton cendramata dohot tali kasih na tapapungu di 2 hari parmingguon tunasida. Pinasaham apartikian namang. Shalom. Ola tema diamang pandita resort na mga lo partikian ditong atong ata. Dihamu kadamang dainang saluhu na ruas ni Huriata HKBP Tangerang Kota. Nang suang-suang nima do dihamu saluhut na kahahanggi pinaribot. Sonari saha mapartikian laho paborhaton amang situata na 2 halak. Ima amang situa togar si hobbing nang suang-suang nima do inang boru tabunan suang-suang nima do diamanami situa bisar marpau do di inang boru purba. Mauliate madi debata na mga leho partikian na uliw di tonga-tongata buhita marsaur dengan lumubi paborhaton situata na 2 pensiu di bagasa tikyon. Na parjolo amang dohonon nami di amang situa nami amang tugar si hobbing doho inang suang-suang ni manang di amang bisar marpaung doho inang. Mauliate madi debata amang di bagasa tikyon dileho partikian nauli sahat tamuna marumur 15 tahun pensiun sian hasituaon alania mang mauliate mak dohonon nami di debata di saluhukna aka ulau muna pakko basio muna di huriaon
macay dengaddo na saliling rapita marsaur lumubi na mangula hita di huriat taon. Dohonon nami siyadong amuna akaparhalado macayuli dengaddo pakubasyo muamang alani i dohonon nami matuhamu di pakubasyo muna na uli na denggani na sa ililingon gabi pasu-pasu may di huriat taon. Ang iya ma lam tu hebang na totong akapakubasyon ni huriat taon. Atong akan adenggani akan nauli amang. Ang iya matotong akahami dong amuna dope boy huihutok kami hulaho kami akaulo muna na denggani. Pasyum mahamuna amang di bagasa sadarion tangyang nami siyan kaparhalado ng ruas pe tupepeng na mahamu sa ormatua. Seha-seha mahamuna do ina nami di son inang boru tabunan doho inang boru purba tu seha na mahamu inang debatama na madongani hamu debatama na madaoni molo tung adong pesahi di pamatangmu seha mahamuna song ni madohonon nami amang dihamuna amang situa tugar si hobbing dohot amang situa besar marpau. Dia kehahurangan pasti dogodang dihita kasama-sama parhalado. Dia lani 7 lutayah ya kanauli marsitang yang mahita anggia pelang denggan pakubasyon ni hita lumubia ka parhalado di Tangerang Kota. Alani marsanga madebata di saluh nakaulum muda na denggani. Hami sian parhalado pasahatut tuhamu debatama nama masu-masu saluh na akaulau muna na denggani marsanga matuhata marhiti-hiti akaulau muna ima si pasahaton nami tuhamu amang nami situa togar doho inang boru tabunan doho amanami situa bisar marpaung doho inang boru purba atong nang saunari pe atong ma pasahaton ni huriatta songon tali kasih do cindramata na pinatupan ni huriatta tuhamu saluhuk na huriatta ruas ni huriat taon manang yako kamu marhite-hite naung pinasaha ni akaruasta songon tali kasih Tuhan saunari pasahaton nami may Tuhan jala suang-suang ni matong songon cindramata nanaing pasahaton nami songon mewakili sian parhalado parar taon pasahaton nami may Tuhan muamang anggia ma lam totong marsanga debata di tonga-tongata alani rap mahita pasahaton ima song tali kasih do cindramata si pasahatot ta butima
Tu amang situa marpaung, buah amang, sada silok pagadong ma. Audo parjulu, oke. Buah inang, dohono muno, oke. Sangap madi debata, na mangalian jalan apalawasuk kita lupi bui mangulu tong di bagasan hai pason satu dikion. Dihamu amanami dohot inanami, dohot na poso bulu. Sude anggota ni ruas ni HKBP Tangerang Kota na buiro di bagasan dikion. Amang inang di parsaurata na saya ililing pasti doa dong akan nahumurang. Pakatayon pamereng doa akan asing pasti doa dong nahumurangi. Alai marhite-hite na ukujalohami pelayanan pensiun sian HKBP di bagasa sia darion tong dodohonon nami tuhamu amanami inanami. Do sudia kana poso bulung asa masih maapan mahita mangido maaf mami amang inang tuhamu molo tungadong akan humurangi Tuhan ma nama masu-masu Tuhan nami uluan ni huria padita nami dohot dongaku parhalado dohot padita dohot inang bibil pro di parsaurata di bagasan huriaon pasti dorong na humurang amang pakateon nami pe pamereng nami dohot pangulahonon nami marsia jua mahita di na humurang yamang anggiat akan na humurangi marhokor makorhon las niroha doho pasu-pasu ma aka digulmi ningoluta tuaka arina mangihut di pelayanan dora amang anggohami pangsiun di huriaon alai molo asiro hani Tuhan dihita palwason na dope hita muse bui pajupa di bagasan hai pason do las niroha tuaka arina mangihut tu inang parari Kamis di do nak kining molonunga lamu matua lamu gudang ma si tatapon doh na lewat siya gulumi ni ngoluniba alai hurimangi naking edei batong ma ni pasahat tu debata asatong di pasahat akalas ni roha gabi makorhon hahipasom may do ajang ni umur dia kaganupita imarasongon tangyang muna jamita muna do tuamat tadi bata asa makorhon las niroha dia kaganupita mauliate ma dihamu inang tu akadong aku punguan nama songoni mamang pas di nama jalo pelepasan sian huriat tahun tongdo di siswe gurui kata-kata ni ide alai molo tumpe holan hata mauliate hupasa tuamu amanami dongan nami punguan ama mamasu-masu madebata tong mahita dilian akatiki nauli do pedo nadenggan gabi bui hitarapak tong marsaur di huriat tahun mauliate mamang dah horasma imana bui hupasa hatami songon kata-katamu minta maaf tu sude perhalado doh ruas na adong di huriat tahun horasma nilai ma pertikiat tu amang situa marpau mulai ate amang jadi hata pangapuan sian hami sebelum mengapu hami sawotik mandok songon isini rohanami ala songoni donang nakeningan saluhut ruas na diwakilkan masai terharu alai sebelum au uhirala ala inang
togar na do markor siringo jala sudedo dohonon ruas manandana sida jala suarana pe denggando alai ala ina nami dakya dang dohot markur songoni kurang boy madohoti tu aka ruas jadi ba mulubui dok mah hata sawotik manang sadia na bui dok mah hata pangapuan. Selamat siang kami ucapkan pertama-tama kepada Pak Pendeta dan para situa, saya mohon izin bicara sedikit di sini. Mohon izin Pak Pendeta. Ya. Mohon izin semuanya pada jemaat yang ada di gedung ini. Kalau saya boleh menyampaikan sesuatu kata di sini sebagai istri dari Situa, memang sebaiknya istri Situa itu harus mengikuti apa kegiatan suaminya di gereja, yang ikut juga melayani sebagai nyonya Situa. Dan itu juga apa yang disampaikan dalam Alkitab. Orang yang mau menjadi penatua di gereja, istri dan keluarganya pun harus ikut berperilaku seperti apa yang dilakukan oleh si tuanya sebagai suami. Kalau di sini saya mungkin selama ini, mohon maaf ya Inang, saya pernah diajak Bibel Frosinurat mau ikut Ina Jumat, ya Inang masih ingat. Tetapi apa boleh buat, pada saat itu juga memang saya bekerja dan masih aktif. Tetapi bukan karena itu sebetulnya, tapi karena keadaan yang membuat. Saya bisa berdiri di sini karena berkat Tuhan. Saya juga bisa bekerja sampai saya pensiun 60 tahun juga karena berkat Tuhan dengan keberadaan saya seperti ini. Disitulah saya pikir mujizat Tuhan. Saya bisa pergi kemana-mana. Saya tidak tahu kenapa saya bisa berdiri dan mampu melaksanakan pekerjaan saya di pekerjaan yang berat. Tapi kok Tuhan kasih saya kekuatan. Disitulah saya pikir Tuhan itu ada. Jadi Inang, mungkin saya boleh flashback sedikit kepada bapak saya. Mungkin Inang boleh tertawa dari tadi ketika kita dulu menikah pegang-pegangan. Ya, pengantin baru. Nah, itu juga pada saat kita diberkati, suka dan duka, kau harus menata tutoruan suka dan duka. Di sini itulah mungkin yang terjadi. Mungkin Inang dari tadi heran, kenapa saya memegang terus Amang Situa Merpaung, karena itulah keberadaan saya. Jadi Inang, mungkin Pak Pendeta kita ini tidak tahu dulu bagaimana Pak Marpaung ini jadi Situa. Mungkin saya boleh flashback sedikit Amang. Pak Marpaung ini dulu Amang 2 tahun ikut calon Situa. Di situ yang saya sangat sedihkan Amang. Pas masih 1 tahun, karena ketidakberadaan saya datang untuk peresmian mau jadi Situa, makanya dia batal. Saya tidak hadir Amang. Rupanya peran istri. Dan yang kedua, saya teringat Amang, rupanya ke sorga itu tidak bisa ngegendong-gendong orang. Jadi saya Inang, bukan saya bercerita, tapi mungkin sebagai berbagi pengalaman saya berdiri di sini. Saya memang kebetulan memang sudah pergi ke Yerusalem tahun 2012.
Di sana saya melihat naik ke Gunung Sion, apa namanya? Yang Musa menerima itu Gunung Sinai. Nah, Amang Marpang ini sampai dia ke puncak. Ya, sampai ke puncak. Nah, saya cuma setengah jalan. Di sini saya berpikir rupanya ke sorga itu nggak bisa digendong. Kok kamu bisa sampai ke puncak, saya kok enggak. Jadi itulah barangkali amangnya. Mungkin terlalu panjang saya bicara di sini. Ya, saya berterima kasih kepada Pak Pendeta, kepada Inang Jumat, walaupun saya ikut, kita boleh berkomunikasi selama ini dengan baik. Kepada para situa yang lainnya juga, mitra kerja Pak Binsar, terima kasih atas kebersamaannya selama ini. Semoga kami menjalani di hari tua kami ini, boleh kami tambah sehat, dan juga mungkin boleh menjadi berkat juga bagi orang lain. Jadi barangkali kalau ada perkataan kami yang kurang selama ini menghadapi jemaat, kami mohon dimaafkan. Jadi berarti itulah barangkali yang bisa saya sampaikan untuk saat ini. Terima kasih. Mulai ate saotik sanau amang inang terharu doa sebenarnya waktu terakhir minggu kemarin saya jadi liturgis. Jadi setelah ruas memberikan tali kasih, saya duduk di tempat liturgis. Kuria datang ke depan memberikan amplop. Jadi saya membayangkan bahwa saya tidak bisa membalas hati kasih sayang amang inang semua naposo. Jadi saya berdoa di tempat duduk saya. Hanya itu yang saya boleh lakukan, berdoa kepada Tuhan supaya semua ruas amang inang Tuhanlah yang membalas, memberikan berkat kepada amang inang semuanya. Karena saya hanya itu yang bisa saya lakukan. Jadi kalau saya yang dikasihi pada saat itu, saya juga jadi berdoa kepada Tuhan, kiranya Tuhan melihat semua apa yang amang inang berikan, waktu, perasaan, pikiran pada saat itu. Saya mendoakan usaha yang sudah amang inang maupun naposo datang ke gereja ini untuk menyembah Tuhan. Tuhan juga terharu melihat Bapak Ibu dan naposo bulung. Jadi Tuhanlah yang memberikan, mengabulkan permintaan kita semua. Itulah yang saya rasakan amang inang. Jadi semua apa yang amang inang naposo lakukan untuk kuria, untuk Tuhan, Tuhanlah yang membalas itu semua. Jadi tangyang muna saya pasaut Tuhan tamay tuhami so ninang dihita saluhutna margogo mahita saluhutna so ni mahata pangapod sa kami maulate.
Taudutima acarata ditiki maredde hitan non Roma tujulo panitia si ojakkonon sadarion ima aka naung tersurat di acara tai Roma tujulo mangado padita maredde mahita. Hurian itu hatta nunga jongjong di jolota panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP tahun 2020 tagan so tajakkon nasida tabege majolo surat keputusan nasinahahon ni amata sekretaris Huriatta. Surat keputusan nomor 0019 SK 210201 panitia TPDP 3 2023. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tangerang Kota yang berkedudukan di Kota Tangerang menimbang pertama, program HKBP tahun 2023 tentang orientasi pelayanan tahun profesionalisme dalam penata layanan. 2. Perlunya dibentuk panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Tangerang Kota untuk melaksanakan kegiatan yang sesuai dengan program tahun profesionalisme dalam penata layanan tersebut. Memperhatikan 1. Orientasi pelayanan HKBP tahun 2023 sesuai Renstra HKBP. 2. Sermon Perhalado pada hari Jumat tanggal 3 Maret 2023 tentang pembentukan panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan 2023 memutuskan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini, lampiran 1 dan 2, menjadi panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Tangerang Kota. Dengan ketentuan pertama, panitia senantiasa berkoordinasi dan memberikan laporan kerja kepada Perhalado melalui pimpinan jemaat. 2. Panitia bekerja sampai acara puncak tahun profesionalisme dalam penata layanan. 3. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan kemudian. 4. Jikalau ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. 5. Surat keputusan ini dimulai berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Tangerang 26 Maret 2023, Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Susunan panitia tahun profesionalisme
dalam penata layanan HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota tahun 2023. Penanggung jawab Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota. Penasehat pertama pimpinan HKBP Tangerang Kota, 2 pelayan full timer, 3 perhalado per tahun. Ketua Umum Lebiner Sinaga, Ketua 1 Acara dan Pesta Gotilon Surung Simatupang, Ketua 2 Penata Layanan Ibadah dan Fasilitas Sintua Pahala Panjaitan, Ketua 3 Pembinaan Riris Simajuntak, Sekretaris Umum Sintua Andi Yemsyahan, Sekretaris 1 Marsius Hisar Dongan Simangunsong, Bendahara Umum Apriani Tiar Marsaulina Manurung. Songon akka namang urupi nasida boy matajaha nang tersurat di warta moleate. Au padita HKBP Resort Tangerang Kota pabangkiton laos mangujakkon hamu panitia tahun profesionalisme HKBP dalam penata layanan. Sai dipatau jala dipargugui di batama hamu mangulahon ulaon na pinasahat tu hamu sadarion marhite hite goar ni debata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni tod di porbadia hupaojak mahamu di bagasan sadarion. Amin. Mauliatema nungasahat taujakkon panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP. Saya di pasu-pasu Tuhan tama nasida tabuam ma ditangyak tabi asa dipatau jala dipargugui di bata nasida mangula ulaon na pinasaha ni huriatta sadaryo. Upasahat taima SK tu sude panitia amang ketua manom mabagihon saluhut. Horasma. Jadi di tiki marede hita mulak mahamu tu bangku laos jongjong mahita saluhutna. Asa sude hita ada orang so marede ada orang so marede hita asa sude hita mamereng manadana sida nanggo apala holan Padopang masih dopah kita pinasaha matu sude panitia madopakon ruas ni huriatta pemanasida panitia tahun profesionalisme HKBP tahun 2020 tolu di huriatta HKBP Tangerang Kota. Saya tabua bema di tangyakta asa margugu nasida saluhutna utima Marede mahita. Mapeleata ale debata amanami na di Banua Gicang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus hupa sahat tami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho sai jalo may gabe uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hu parhasya kami pilihanon pati bulho karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion Buhay marohanami marhite-hite todim
Asalam hutada hami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami nadi Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaomu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon nadi Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata, mulak mahamu di bagasan dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tu todim. Di pitu joluamma jalak kamu namanguluhon ibadahta dohot na pensiun. Tujuluma amang dohot keluarga situa na pensiun. Lambat banget gak? Pikiranku